POV nga nimong view kung mag-jogging ka diri sa Bantayan Island, Santa Fe. Woo! Let's go! Di day jogging, walking lang sa kawala tay sa tawagan na stick. So wow, beautiful, beautiful, beautiful. Grabe kanindot sa binuhat sa Ginoo. Island life. So peaceful. The hangin is so fresh. The people are so warm. Everything's great.